Joto no lamchouh so, Rajaha ni Khupo channel dei khe, mung khe Dobin Chongpring se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangla haktor, Myanmar haktor, joto Kaubru khupo naisao tongnai rao. Tini yo jati tui dei bipodo klái ye tui to tong phuh wo. Phono chung tini yo jati no maya chámo ni baoh panda wo bari khe khaphang muhtui bai ong ye tongphi phono nangkhruhmungma. Je yaksuhmo jora pho nangkhruhphi ou, YBA rao, Anando Bazar region ching yo khe ye, akhe tre tini yo jati ongmo dei khe ye, tini yo bromnang EM Boboranjan phono bo thoinai ni nouhkhong wo nangkhruh ou. Bo thoimo ni nouhkhong le brekhe hing khe, tini yo Anando Bazar ching yo tre Situpara hing yagnaima chal saphi ou, Santipur phono lai saphi ye Bandarima souhtui tui yo. Bo bung thoi ye thanngnai khe, chini ongphaiyong Khondoram hing yag ou. Bung thoimo no Agorpha Para hospital ching yo khe ye, bini nouh wo souhri ye, rangkhau poicha kroi kaya chuh ya ongmo bai khe ye tini thanng phuh wo Anando Bazar ching yo khe ye, hospital, district hospital jora wo krung ye nangkhruhmo bai khe pherao phuh wo, tini hospital wo thanng ye bung Agorpha Para hospital wo thoi phuh ching yo nouh wo pheraomo jora wo, chini EM Boboranjan Reang bung phono nangkhruhphi ou boro wo, je yakchuhmo jora wo YBA rao phono nangkhruhphi ou. Akhe tre buskang wo khe bo bung thoimo, kaya bai chuh ya nouhkhong wo ongmo ni baoh panda wo bipod tui dei tor ye tong phuh wo, je maimo jora wo nang thoi ni panda wo phono YBA rao nangkhruhnai hing ye kau rimo tong ou. Bodei khe se nang, bo tini ni khupor le khnanai, ma hing khe chung, bo ni sal wo se tini yo purthimbi no bera ye bo chini ongphaiyong keha, YBA rao tini yo, kha ham ye tongmai ya, jati no maya chámo bai khe ye tini yo brang bodei khe nangkhruh ye tong ou. Aro bai nang bo video rao no sa raisa chiti paithe jora nai nai ni baoh panda wo nang joto no kabo phi ou. O gari yo khe dead body tong ou. Khondoram dead body. Thoinai khe Khondoram Reang, bini bosi bsa ha? 23 bosor. Bosi khol, bosi tham boyos. Beta khe khaphang buh soha khe ong ou. Khe mi mpha mung khe Kongsoram Reang khe ong ou. Akhe bale chini Anando Bazar region bai khe khohmo Setupara unit. Miya nching yo bini mchu Yongkla. Bo khe borao khe chini aro Setu Duar unit ni YBA ni tuiphang rao. Brang YBA region office wo krung ha. Chini rugi ni obosta bo dei Anando Bazar hospital ching yo refer khe ha Kanchanpur. Kanchanpur Mohokuma hospital ching refer khe ha District Hospital Dharmanagar. Dharmanagar ching refer khe phi ha Agartala GB hospital. Thoimo khe msa wo. Thoimo khe tini Dosda RD block ni bsing yo mai siyamo Purbo Bandarima, bo rugi ha khe bo Khondoram hing yag wo, bini mpha ni mmung khe Kongsoram Reang. Taoh wo khe Dharmanagar hospital wo refer ri te ja wo Agartala GB wo. Khe ong ba ye bo bini mpha mma pho brouh kasouh ja ya, kaulam pho no khrouhnoi noi, mma mpha khrouhnoi noi, kaulam chung dei khe tui saja mai ya. Khe ong ba ye gorib thaohsouhmo le asuh bai si ya, chini takhu bru YBA tongnai rao, masa ski, je uaingsouhma tongja khe, bo screen wo account number rimo wo, khauba de nangkhruhmai, khauchi de nangkhruhmai, nangkhruhjamai khe, joto, chini bru bongso tongnai rao no pal ma saing jam se ong ha. Gorib le thaohsouh jam mi, Agartala wo refer ri te wo, ta khe Dharmanagar hospital wo. Omo ye rang khau poicha bo kroi lai ja kho, pho yakgu ong chálai ye, joma wo rang 1200 mai bi ja ou. Thoi pai di hing yag mi. Bipodo le bon bara le kroi kha, khe ong ba ye, takhu bongso no lachi pho pai ya, kri pho pai ya, ma sajam se ha, bini mpha khe bo rom khrouh rom tongnai ano, bung khe kau chari sajam ya ni ang ma sajam se. Khakchang ha joto no Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no, buskang wo video kta mai sanani baoh panda wo nang bo channel bai krung ye tong di. Tang khe subscribe khe di, share khe di, comment khe di.